Pakla moja, Warringto tai Nolo. Aro Warringto tongo pasta ward, Nolongo tongo chaita ward. Abo twiwi chini jara kwrwi chini jonojati rok mate manang yangwi tongbaikha ration card kwrwi. Obo hai borok rokno chwng oro tongnai koyek jona, chini Sajirani Tripura, Biswajit Rupini, Joydev Debbarma, ang niji khlaiwi chwng Komol Debbarma, obo hai khe chwng bektigotoni jono kisa kisa khlai laiwi chini o takhuk bukhuk rokno jara machaya ration card kwrwi borokno chwng mairum tai berama bak thungnani hinwi chwng khaikha, chwng tabuk bagwi tongo. Obo haino chwng je jagao khwnao chini borok rok machaya manungya wngwi tongkha. Ration card kwrwi, lockdown tabuk sara biswa prithibio. Aboni bagwi corona virus no chwng mechen rinani bagwi chini Tripura ni borok rok chwng bises khai tak jonojati hinjaknai rok. Chwngbo abono chini kami amchai rogo chwng lockdown khlai tongo. O lockdown ni bisingo phano chini borok rok machaya manungya man tongya twi khlaiwi chwng joto chubachu khlaiwi chwng tini oro phaikha mairum baknani bagwi Warringto o. Chwng agami dinno onnanno jagao chwng abo chesta chini chalogwi tongnai, joto jagano chwng kisa kisa khai rinani bagwi chwng cheton khlai lai tongo. Obo haino chwng koboknai chini hasteni joto lukurokno, jara chuknai chini takhuk tei bukhukrokno, chini borok dopharokno, jara machaya manungya rokno chwng salo phatingnwi chama jaga phatija chai phano chini takhuk tongno bo chwng phatija chariwano hinwi uansuk laiwi agugwi phaikha hwnkhe chwng hamnai. Somaj seba, manob seba, mane Bhagwanni seba hinwi chwng uansuk khe chanai hinwi ang koi mani. Hambai. MP bo kok khai tong. Khata twi di. Karon abo maintain khaiya khe chini no khoti wngnai ta. Chwla masa bwrwi masa khe phaidi.